Jesuh Khrih ei na lang keimah Peter in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia pengah raltlan bangin a piakmi te, Pathian ei ril hnakmi te ning hnenah lai ning kuat ing. Jesuh Khrih ei thu ning hlun tuh hnak le amah ei thisen ei thiangruai hnak ning cang tuh in, ningmah he kin Pa Pathian ei tumtek hnak bangin ril hnak le amah ei rauhla in mithianghlim in bawn hnak i si. Pathian ei ning hiau hnak le dam hnak he ning hnenah a khim neu in um hram seh. Kin Bawipa Jesuh Khrih ei Pa le Pathian tu thangphat nga sing. A ning hiau hnak a lian man in Jesuh Khrih khiah thih hnak in tho ruai ei nun hnak thar pe zo i, cia man in a nungmi um lam hnak in kin dim ei Pathian in a minung te caah a dah hnak ro co tuh in um lam in um i sing. Cia ro he ning ca vancung ah ning dahsah ei a hnawm thil lomi, ei su in khai ru thil lomi le a ziam thil lomi i. Ni hnata ber nia ah la ruai tuh in tu nei dah cia hnak nun au hnak he sang hnak thawm in Pathian huham ei kilkhawl hnak ningmah in co tuh i si. Cia man in aang tu i harsa hnak a phun cang ning tawk hnak man in caan com niu song lungsia in um khal i si khaw, lungawi in um tu thotho i. Zeiman tifangin he harsa ning tuar hnak tu sang hnak ngaingai maw, ngaingai lo ti ling hnak tuh in i a hnawm theimi sui rin mei in cu de i, cati bangin sui tah in sunglawi sawnmi ning sang hnak he harsa tuar bentu i tuh in cu kul ve i, cen Jesuh Khrih a lar nia ah thangphat hnak le sunglawi hnak le upat hnak ngah tuh i si. Amah hmuh awng lo na pui it tlang i si, hmuh awng lo na pui sang tlang i si, cia man in kaa in rel thil lo hnak, a thawm lianmi le a sunglawimi aang hnak nei i si. Zeiman tifangin Jesuh Khrih song ei ning sang hnak in tumtek hnak a neimi ning rauhla nun au hnak co ngah tuh i si. He mi nun au hnak thu he profet te ei si hnak le zong hnak i Pathian in ning pe tuh hnak he ning hiau hnak le sawng thu la he profet te ei rel cia awk hnak i. Zeikom fangin cia caan hleng tuh in i ti si tuh tum tlang i, amah te song ei a um hnak Khrih ei rauhla in Khrih tuar tuh hnak, harsa hnak le cia hnuah ei a co tuh hnak, sunglawi hnak thu a rel cia fangin tun caan he a sawh hnak caan i. Profet te ei na per hnak he amah te ei hnempui hnak hrang i lo in ningmah ei phat hnak hrang sawn i ti khiah Pathian in amah te hnenah lar ruai i, cati in profet te ei rel cia awng hnak he tunah vancung in hlat hnak rauhla thianghlim ei hat hnak thawm in Thuthang pha a phuangtu palai te hnen in ning za hnak i, he mi thu he vancungmi te in rin ling nuam hnak thu i. Cia man in na per pan tuh in ning thinlung ralring in um tu i, ring celep in um tu i lei, Jesuh Khrih a lar fangin ning ngah tuh hnak, ning hiau hnak vum ah ning um lam hnak veksen in mun tu i. Pathian daih hnak hlun tu i lei, ning voi lai caan ei ning nei hnak tisa daih hnak in ning nun hnak uk nawn mahang seh. Ning kotu Pathian a thianghlim bangin nisiar ning nun hnak ah thianghlim in nung tu ve i. Lai Thianghlim song ah keimah i thianghlim man in ning khai thianghlim tu ve i, tiin um i. Pathian hnen ei sawn ing ngen fangin kin Pa tiin ko i si. Ciami ning Pa tu mi zongzong hlaihdan hnak nei loin amah te na per hnak bang ṭenin thu a khan tu i, cati i manin he leivum ning nun songah amah kihzahnak thawn amah caah nung tu i. Ning pupa te ei ro ning hlup hnak zeikhei miat hnak um lo, ning nung dan in ning tlantu ziang i ti ling hlen i si, a hnawm thei sui le ngun bang i lo i. Ning luat ruaitu he a songlawimi Khrih ei thisan i ei Khrih tu sawi bang lo hi bawl hnak pha tuufa bang i. A neitu leilung sem hlanah Pathian ei ril zomi i ei tunah ningmah caah hnawta ber caan ah Pathian in a lar ruai hnak i. Thih hnakin a tho ruaitu le sunglawi hnak a petu Pathian he amah thawmin sangtlang i sing. Catiin ning sang hnak le ning umlam hnak he Pathian bum ah ning mun hnak i. Tunah thuthak ning hlunnak manin thianghlim ruai zomi te i si ei, sangtu unau dang te khai ning thinlung taktakin it tlang i si. Cia manin ning thinlung veksenin pakhat le pakhat it duntu i. A nungmi le kum zangza in a khomi Pathian ei ponkam thawmin te tharmi i si. A thi theimi nu le pa ei fate i nawn lo i si. A thi thei lomi ei fate i hang i si. Lai Thianghlim in mi zongzong he hampa bang i, amahte sunglawi hnak khai hampa par bang i, hampa tu ro ei pa par khai ria i. I khalselei Bawipa ei thu tu kum zangza in kho i, tiin ti i, ning hnenah phuang hnak thuthang pha tu he thu i.